Kinepna aum talou nunga Pathen phatna jal a, tunia hiche lai stage mang thei a um jeh uvin, Hatchungnung Pathen amasan thangvahna peuvin ahi. Tunin, hiche laiya kikhop khom theinau ajeh pentah hi ipi ham tile, eiho a kisong lou, ikineppi pen u, ihinnau le ilhun kitna diu Hatchungnung Pathen henga itaonau eisanpeh jeh uva, tuni nikho a hi, hiche laiya kikhop khom u ahi jeh in loupina Pathen chang tahen. Kakipah in, amasapen tah in, Jadialom Kuki Student Organization Assam President pu ahin, General Secretary ahin, atohkhompi lamkai ho ahin, chuteng le Jingun ja uma kikou Pu Amin Lenthang, Borel MAC pa ahin, abanin, ikiloikhomnau Assam gamsunga dinga vaipo a, ikingainau le ihinnau, nam jouse dinga, eiho Kuki nam mite dinga, ikingainau Kuki Inpi Assam Vice President pa le atohkhompi ho, Kuki National Assembly Vice President le atohkhompi ho, ahung kalsong, Kuki Student Organization, Karbi Anglong hihen lang, KSO Mahur, Haflong, tunia minphah lou unit level a lamkai hung kalsong ho nahiuvin, Khelma ho, Khelma insung mi haosapu le atohkhompi hung kalsong ho, Mar, sopi Mar ho, tohkhompi ho, nute langa kiloikhomna a KWA ho, hiche khosung haosapu, Pu K Lhangum, haosapi, chuteng le khosung mi kivaihomna jat jatna lamkai ho, chuteng le khosung mite nabonun, tohkhompi organization, KLO, KLA President Secretary, atohkhompi chapang cheng, tohkhompi UKDA Chairman Secretary, atohkhompi cheng, chuteng le minphah hai, koi hijongle nam sunga dinga sun um le ja um, hiche lai muna hung kalsong ho jouse, kangailutna le kajana salam amasapen in kahin peuvin ahi. Tuni nikho hin, inam u, adehsetna Assam Kuki chate dinga kipa golnop nikho ahin. Hijeh chun themkhat hi ihet lou diuva poimo, chengkhat chengni gaseidoh dinga lom aumin, keiman jong ahithei chanin sautah mangpong kating. Organization ahung kiphudoh dan ho jong hasei pou hitin, nam gal jong ihin sat uvin, eiho gal jong ihin sat uvin, eiho le eiho jong kinanauve. 2009-10 vel a chun hiche lai Dima Hasao, adehsetna eiho Kuki chate chenna gam ahin, KRA le KLA hi ana kithoukhomin organization hi ana kiphutdoh in. Phat chomkhat jouvin KLA lamkai ho mopohnan hiche gam hi dalhah in aumin. 2012 in kikimuto kit in. Ahung che kit in, gam chom chom a um ihi jeh uvin nam khat ihi vang uvin. Kiloikhomna jong CSO lam hihen lang, organization hijongle achom cheh a hinkho le phat chu imang uvin, lunggel le ngaito jong ajat chom chom, hin dan le kimanchah dan jong chom chom in ihung kimangcha uvin. Phat ahung che dungjuiyin, keiho langa organization UKDA le KRA in pankhom lou apoimo e tin PDAK tin kana form uvin. Hiche chu PDAK chu phat sotpi ahung che in, ahinla lolhinna chu keiho Karbi Anglong a Kuki chate seh seh a dinga ahithei talou jeh in, tohkhompi KLO KLA President pa le tohkhompi lamkai ho cheng toh lunggel ngaitona ana kisep khom in, eiho hi nam khat jat khat ihiuvin, agamvaipo vaihom hon iti nama jongle deilhen hi jat chom cheh nei jongleu hen lolhinna hi nangho keiho tia atuma eipeh theilou diu ahi ti hi mudoh in hetdoh in ahung um tan, hiche dungjuiyin lamkai chengin lunggel le ngaitona kisei khomin, ipi hijongle itoh u hi Kuki chate hinna ding le khonunga tu le chate ho damtheina dinga natong ihi jeh uvin, dinkhom pankhom lou apoimo tai ti hi kahung chepi uvin, chutoh lhonin Kuki SoO Group of Assam tin organization thum hi kahung keng khat in kahung ding uvin, dinmun khat kahin lauvin. Pathen puihoina le lamkai ja um tahtah ho, kineppi um tahtah ho, miching mithem ho, tunin min phah dinga lom tampi tah um jongle, Pu Doctor Lamkholal Doungel hi ga min phah nom uvin, ama kaihoina le toh adang phabep, lamkai EM pa ahin, MAC pa ahin, chuteng le Inpi lamkai ho ahin, student lamkai ho ahin, haosa upa phabep lunggel thei ho a konin lunggel ngaito ho kilhonkhomna lung ihin nei uvin, ihung kalsong peh uvin. Tarik 13 nin Kuki So Group of Assam toh Chief Minister pa jan konta 10 in kimutona inei uvin, hichun lha in thil jouse chu semtup le gontup in ahung um tan. Chutoh lhon a chun tarik 15 nin konta 4 a MOS kai dinga tohgon hung um chu, tuni hin hiche lai hi kaga seidoh nom be kit chu, Pathen ngailutna ichan nau, nam mite taona, lamkai ho kitahna jalin, konta 4 a Code of Conduct kiphong ding ahitah jeh in machonna ahin nei uvin, sun konta 1 nin MOS chu ina kai uvin ahi. Pathen thangvah in um hen. KWDC hi keihon katup mu chu ana hipon, ahinla hiche gam a nam mite hin jouna dinga chu KWDC hi lah lou apoimo jeh a tunia hi lau ahi ti jong kaga phongdoh nom in ahi. Hiche KWDC hin inampiu abulphuna le abulpatna hung hiding ahin, lamkai masa hon aseitan. Tunin KWDC a kona hi, hichan gei kahung phah theinau, inam dinguva Kuki Welfare and Development Council hi, hiche Assam gam a eikipe ahitan, kum hijat genthei kahin thoh uva, lamkai cheng unity maintain kahin bolna pau hi, tunia nam miten maintain ibol them lou uva ahile, anjou tenga ahile kum hijat Karbi Anglong le NC Hills Kuki chate jong ilungthim ingaito nau differentiate ina nei pau hi ikhel lou uva ahile ihamsetpi diu ham ti hi tunin kati e jajon ahi. Nam mipite ho, lamkai ho, ja umtah hon igel diu le nunao chapang hon jong ingaito diu chu, keiho chapang chacha in bon nam ding ngaitona jal a, jan khat gin ni gin a jong kakalson khom uva, abang le NC Hills, abang le Karbi Anglong, abang le Guwahati, abang le ken kanei lou kom le president pan eipe, khat pan anei lou kom le ken kape, hitia chu bat le tham a ponsil ponlhe kakipoh uva kaval kakalson u ahin. Hiche chu tunia hi aga imu u ahi. Ahinla hiche aga chu ihin polut u ahitan, Pathen phattheina jalin, tunia nam mite anga kasei nom pen tah chu, hiche aga chu kinahna le kisaona, kibungkhenna, kilungthim hetlouna, ipi jeh a hiche hi imu thei u ham? Ikiloikhomna ho chu iti unity kihin bol a, iti kihung kilamkai ham ti pa study louva, one, two, three a ichop khel nauva, ichan ham chu step ihin lah kha leu, khonung le ihamset diu ahin. Tunin Vice President Kuki Inpi Assam pan aseitan, khatvei dinga chu SoO group hon atoh thei chan atoh u tan, tua hi abana pen le lekha a na hung kitong ding ahin, ikithokhom diu ahi ati ahin kakipah e. Hijeh chun hiche lunggel inei pau chu hopjao tah a natong dingin tepna kahin nei in ahi. Tuhin atong, tupetna atong ho, adehsetna Kuki Inpi Assam hin, hoi ipi organization hijongle, KWA gei hihen lang, student hihen lang, pastor hihen lang, ahilouleh jat chom chom a khosung haosa hijongleu hen, tunia thil kiboldohna kitongdoh hi khatvei dinga Assam Kuki chate dinga thusim kisutpatna a hinkho le phat imu u ahin, kei jong kakipah in, nangho nabonchauva nakipah diu katahsan in, Pathen thangvah in avel in um hen. Hichun KSO ho lamkai ho jong hi, tunia hi mi vangpha hiuve, tabang tohgon agondoh. Midang khat hile, midang pa chu hampha ding ahi na. Tunia thusima kisei ding ahitan, hijeh chun 15 March, Sunday hivangin Pathen in inam dinguva thilpha khat eipehdoh u, world record break ibol ahiuvin, kakum u hi veleu chun, chapang chacha pho thei bep bep bou chu kahi nalai uve. Ahivangin nam dingin kitahna kanei uvin, hiche chu kadinpiu ahin. Tunia chu phatecha ivet kit diu khat chu ipi ham tile, hiche pa chu maintenance chu kei kalunglhai louva, ama alunglhai lou a, ama alunglhai lou a, kahung kitomo kha leu, nam chu lapse hi kit thei ahi jeh chun. Hiche lai maintain bol ding, peace maintain bol ding chu, eiho jouse ihiuve ti jong chu kaseidoh nom in ahi. Tuni hin brief report kaga pe nom pen chu ipi ham tile, 15 March nin Pathen phatna ichan nau, nilhah in KWA Guwahati in welcome eibol uvin, Pathen henga maicham isem uvin, abanin ajingin Karbi Anglong a Kuki National Assembly le tohkhompi CSO hon eibol uvin, abanin ajing nin hiche lai Kuki Inpi Assam in welcome eibol kit uvin, lamkah in kipa umtah in PT Leikeh, eiho NCL le Karbi Anglong dinga alailunga um hi PT Leikeh hi kipa umtah hin, tuni hin project planning lentah kalungthim in aum jing jingin, lamkai tohkhompi ho toh discuss kabol jingin, amahon jong napal galkai diu chu kanom pouve ti jeh uvin, lamkai chengin ajan jan in kakingauvin, ajingkah in ei welcome uvin. Amaho chunga jong kipa thu kaphongin, abanin Mahur CSO ho jousen jong eiho pao hile Molvi a khun kakimuto uvin, Pathen thangvahna jong kanei khom uvin, ki welcome na jong hoitah in inei uvin. Abanin hung kalsong kit uvin, Enleikul khoto in jong ki welcome na um kit in, chubanin Kuki Inpi makaina in Songpijang muna loupi tah in program chu ina chelha uvin. Chujouvin jong adan adan in insung mi sopi u le nao, insah inlhang hina, ki welcome na, kipachat tona jong chu lamkai chengin amun tinin kamu uvin. Chubanin jong jan hi masa lele jong chun isopiu Pu Thangbem Gangte in jong hiche nampi lolhinna hi akipapina jal in akhosung mite toh eina lem uvin, SoO group lamkai cheng jong kana che khom uvin ahi. Tu hi khatvei dinga Kuki Student Organization in hiche laiya hi eikou khom kit u ahin. Hiche ho jouse jong hi eiho hat vang le, eiho thep vang le, chih vang ahipon, Pathen in eilungset nau le, nam ikilungkhat nau le, ikingailut nau jal ahi jeh in, mipite jousen khatvei ikhut ga beng ute. Tu jingkah chun Minister pan khut beh ding aseiyin, tuni hi khut beh nikho ahin, lam nikho ahin. Tu jingkah a nungah Hahat nin la ahin sah chun, nute ho anchang bu le me boipi ho chu ahung lam jeng uvin, mihem kipa dan hi kavet nin ahile. Tunia hi, hiche tabang mi nam kipana hin polutna kamin ana koi, ana um kha jong hi, kei jong hi hampha kakisa lheh jengin ahi. Hijeh chun, tunia achom lama achaina pen a iga seinom u chu ipi ham tile, nam mipite ho, kum hiti chan, inam dinguva pan jong ilah nom lou u, inam u jong imin jong u, i Kuki hinau jong identity jong muntina, kol le vai lah isel mang nau nikho le phat jong ana um jongle, tunia kona hi hangsan tah a Kuki chapa, Kuki chanu kahi ti hi iphondoh thei u ahitai. Hiche khatvei dinga record khat chu identity recognition chu Assam government in eihetpeh uva, leiset hi a chu leiset vaipo ho hetpeh jong apoimo napa chu iga seidoh u ahi na. Hichun, hichepa hi abana che jom peh ding ahi jeh uvin, eiho jong kilungkhat utin, lamkai ho jong neimeh gom uvin lang, tichan chu nangho napan nalah lou u ahin, keiho kakimeh gom ahin, abana jong ameh gom dinga pan la dingin tepna jong kanei jin. Aban kit in, tunia hi koijin hitabang mihem Pathen henga itao u ahin, Pakai, kei kataona gasei inge, Pakai, Kuki chate hi nasem nam mi khat chu kahiu ahin. Hiche nam hi nangin neisem u ahi jeh in, mi noise le mi musit in kaum jing uvin, hiche jong hi naphal lou ding katahsan in. Hichun nangin keiho hi neimangcha uvin lang, hiche Kuki chate hi, hiche lai Assam a Kuki chate beh hi, nangma jal a mite toh, namdang jatdangte toh, lengkhat na kadin khom uva, thu le la kasei khom uva, kanam mite ho, neipeh u nam mite ti la chu kanam kati hin, tulang MOS kai masang uva kona kataona kakhel chu, neisem u nam mite hi kati kit tai. Kanam mite ti kit na le nam mite nakiboipin ti khante kati kakilah khai. Hichun hiche nam mite na neisem u, nam khat na neisem u hijeh in neiboipi uvin lang, lolhinna neipe uvin tia ikitaona chu Pathen in asan ahitan, hiche chu Pathen in asanna chu Pathen in Sap le leng miching mithem ho hi anganse ji ahi. Tunin sap le leng miching mithem ho chu minphah dinga lom chu, eiho dinga chu interlocutor aumin. Chuteng ahile Home Department aumin. Amaho chu file maintain bol ahiuvin. Ahivang amaho chu kum hijat chu iti isei vang uva, lekha chu okay ahi jeh a, pass bol ding chu political ahi jeh a chu, Pu Chief Minister in, yes, bol tauvin ati chu anga nau hi kum phabep inga u ahitan. Ahinla Pathen lungset jal in, Pu Chief Minister in 13 ni jan konta 10 vel a chu apass a, thupeh anei pa chu ilolhin u ahi. Hia chu koiham Pu Chief Minister chu imelchih u ihet u ngaitan. Ama chu Pu Doctor Himanta Biswa Sarma ahin, ama hi most dynamic Chief Minister of India ahin. Chief Minister tampi tah um vanga ama hi most dynamic tia kiminphah ahi ti chu, vetton thei pen, ahiloule ginum pen, jaum pen, thilbol lha ngam pa, natong ngam Chief Minister khat inei kha u ivangpha uvin. Masanga Chief Minister tampi kikhel jongle, atohkhompi dong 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 jeng kiti ho chun na atoh lha lou ahin. Pu Himanta vangin agel lha khat chu abol ahin, asei dungjuiyin abolin atongdoh tai. Tunia hi mopohna hi eihoi kipeh u hitan. Ikihet diu chu, imopohnau hi asang tan, khatvei dia keihon kamopohna katong tauvin, tunia nam miten imopohnau hi exercise ibol phat u hitan, jingkah in KSO advisor pun themkhat asei tan, tarik 9 ni le, nisim 9 ni le, ibol thei pen u vote chu ihin ta diu ahitai. Hiche nia hi keihon nakhut u kahung tham thei talou diu. Keihon ijat nakol uva sei jongle veng, nalungthim u kikhel lou ahile panna bei hiding ahin. Hichun tunin nam mipite ho katem nomna le kangeh nom chu, ilungthim u khatvei nana chu kipehlhahna nei utin. Vannoipa thusimpa le election campaign a controversy design jat chom chom in abolpa chu khatvei ding eihon dalhau tin, inam dinguva thilpha eipepau hiche ho party ho chu mitsing pum hijongle vote tat dingin katemin ahi. Hiche ikigel lhah theilou uva, na ihin tohkhel khah uva ahile vang chu, ahamse chu nang le kei mama hi kit ding ahi. Henge, implement chu sure 99% guarantee ahi. I office diu jong ready ahitai. Office jong sah chaisa ahi. Office jong aumsa ahin, hondoh ding ngai ahin, Code of Conduct sunga chu kihongdoh theilou ahin, hiche Code of Conduct hung kichai, election hung kichai a, result hung out ni tengle, tua minister, MLA, isotdoh diu ho hi, isotdoh ho hitoh, Pathen lungsetna KWDC a mopo ding ho chu kasam neh ni hung thakhatna hin kigong ding ahi ti jong chu phondoh in aumin, sap le leng anga konin. Hichun lungneo pou hitin, thil jouse chelha ding ahin, ahinla, chelha cheh cheh jongle, ipanlahna pau chu a strong a, ahoi a, mi kipana ahi ahile, 10 eipe diu pan, 50 eipe diu ahin, ihet uvin ilunglhai tengle isakha vam sese kipe ji. Hia chu tunia hi, eipeh thotho diu chu, tamtah imu theina diu chu eiho chunga kingam kit ahitai ti chu kaga phongdoh in. Tunia hi SoO group min jong, adeisah in Kuki Student Organization hitabang platform hin phong, hin boldoh ho hi kipa thilpeh jong nei ding kagon u ahin, hiche gamkai a vaihom KLO, KLA President pa makaina hung kibol intin ama phat tengle, tun achaina keijin slogan neocha cha hijongle kahet khamkham neiga jui diuvin kanomin, slogan isapna diuvin, ibonchauvin mipi ga dingkhom ute. Amasapen in Pathen phatna ga phongdoh masau te na. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Tun gamvaipo ho ga min pha u te na. Pu Narendra Modi. Hinge Zindabad hin sam uvin na, Kolte style chu isap diu. Ahilou damsot in ti ding diu ham eiho pao va na. Zindabad chu loi hon deisah uve. Narendra Modi. Narendra Modi. Amit Shah. Amit Shah. Doctor Himanta Biswa Sarma. Debolal Gorlosa. Debolal Gorlosa. Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang, Rupali Langthasa, Rupali Langthasa, Niso Terangpi, Niso Terangpi, Surya Rongphar, Surya Rongphar. Kipa me ga to te. Hichu i kithem chu u ngai na, mi ho bol bol. Tua hichi role a chu hung lut diu tai. He min hin bol la them di hin, ama them sa e. Kei va ka thep lou, ka jao chan lai chu. Ka experience lou lai jeh uva themkhat nervous kichi na. Hi mong mong hichi, hichi role a chu hung diu tan, politics lut di tan. Eiho vang politics them te ahi pouvin, achunga pa kailhah ding, anoiya pa chotlhah ding. Hichi game chu chepi uvin. Hijongle, itobang politics hung jongle eiho vang ching thei utin, Pathen he jing pumin, kingai lou tin, kina kham jong um pouvin, akikhen kham jong um pouvin, akidou kham jong um pouvin, kingailu jing ute ti chu chaina keiya ka temna le ka taona e, ka kipah e.